Phasal sanja jorao Bishalgarh Gulagati laharo khungni bike malkhung lahar patimung kwlai thwikha khoroksa sikla. Bini mung Subroto Bir. Paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu manaino twlangjakha sakham nogo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sai mankha, khungnwi bike malkhung over speed khe thangwi tongmani Bishalgarh ni simi Gulagati phaising. Abai jorao Sipajalo school bwskango thangwi sokphaikha hinkhe achomsa lahar patimungo kwlaiwi sago dukhu mankha Subroto Bir mungwi khoroksa borok. Abai patimungno nukha hinkhe koktwma rohorjakha fire service ni adongrokno. Aboni yagulo fire service ni adongrok patimung thaio thangwi sago dukhu manaino twlangjakha sakham nogo. Phiyaba sakham nogo thangwi sogwikha hinkhe sakham nokni sak nainai thwikha hinwi sakha bono. Abai patimungni koktwma mankha hinkhe chirikhogwi kablaikha thwinaini nokni bororok. এখান দিয়ে দুইটা বাইক যাইতে লইছিল, একটু মোটামুটি স্পিড আসলো, একটু বাউলি খেয়ে এসে দুটোটা বাইকে পড়ে দিয়া মাটির মধ্যে তারা অনবরত ওই জায়গা দিয়ে আর কি স্পট ডেডের মতো হয়ে গেছে। যে মারা গেছে, এর নাম জানা গেছে নি? নাম তো শুনছি সত্যবীরের ছেলে। আচ্ছা, আচ্ছা। এখানেই বাড়ি? গোলাঘাটি এর বাড়ি। মুখোমুখি সংঘর্ষ হয়েছে দুটোটা বাইকে? না, না, মুখোমুখি না। এরা স্পিডে করে যে চালাচ্ছিল, এবার চালানোর সময় তারা ওই তাদের ব্যালেন্স যেটা, ব্যালেন্স হারিয়ে, দুটোটা বাইক এক দিক থেকে আইতে আসলো? হ্যাঁ, পশ্চিম দিক থেকে পূর্ব দিকে আসছিল। অর্থাৎ বিশালগড় থেকে গোলাঘাটির দিকে যাইতে আসলো? হ্যাঁ, বিশালগড় থেকে গোলাঘাটির দিকে। Aswk abai patimungni koktwma mankha hinkhe amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khamung. Haino hai bike malkhung speed khe chalogwi kwmanani nangkha tei khoroksa siklani langma. Bishalgarhni simi Jiboni kokthum, Chini Khorang.